Bukan tadi PMX umum bayar 8 juta lah saat aku cari balik TikTok tadi. Bila masa PMX umum bayar 8 juta ni? Yang buat soalan pertanyaan 8 juta ni siapa dia tu? Wong Cheng. Geng-geng Rafizi tu. Tapi hari ni Duta Iran dah keluarkan kenyataan tidak ada bayaran tol untuk 7 kapal Malaysia lalu di laluan Selat Hormuz. Tak ada. Ni lagi satu geng-geng Walaun ni punya dia nak tutup ni. Kehebatan kerajaan hari ni atas usaha kerajaan hari ni, PM hari ni deal dengan Iran tu. Dia tak boleh terima kebaikan ataupun kehebatan tu. Oh, dia kata sebenarnya kapal Malaysia boleh lalu Selat Hormuz ni sampai tak dikenakan tol oleh Iran ni adalah atas usaha Tok Guru Haji Hadi yang deal. Aduh, kau ambil daripada mana ni? Info ni. Siapa bagi kat kau? Takkan kau ambil info kat Papa Romo mana? Berita ke Tok Guru Haji Hadi deal ke apa ke mana-mana tak ada. Tak ada. Ni yang PMX ni deal ni boleh nampak siap masuk surat khabar apa semua. Kau boleh nafi kan? Hak yang tak ada bukti kau pula angkat kata dia lah yang hebat, dia lah yang deal dengan Iran. Jam memang terpaling clean betul lah korang ni. Masalah betul lah. Betul ke kapal Malaysia kena bayar tol sebanyak 8 juta ringgit untuk lalu Selat Hormuz? Isu ni timbul bila Ahli Parlimen Subang Wan Chen meminta pihak kerajaan untuk menjelaskan dakwaan media antarabangsa yang kononnya Iran mengenakan caj sehingga 2 juta US dollar untuk setiap kapal yang lalu di selat tersebut. Bayangkan kalau betul ini bukan sekadar isu logistik, ia boleh beri kesan besar kepada harga minyak, perdagangan dan juga ekonomi kita. Tapi Duta Besar Iran ke Malaysia tampil beri jaminan bahawa kapal Malaysia dibenarkan lalu Selat Hormuz secara percuma. Kenapa? Kerana Iran anggap Malaysia sebagai negara sahabat. Jadi, laluan strategi itu dibuka tanpa sebarang bayaran. Malah 7 kapal tangki Malaysia yang sebelum ini menunggu di Teluk Parsi kini dah dapat lampu hijau untuk lalu dengan selamat. Maksudnya di sini tiada tol 8 juta seperti yang didakwa dan laluan penting dunia itu masih terbuka buat Malaysia. Apa pendapat anda? Cuba komen dekat bawah. Bertemu kembali, kapal milik Malaysia dibenarkan melalui perairan Selat Hormuz tanpa dikenakan sebarang bayaran tol sekaligus memberi jaminan laluan selamat di tengah ketegangan di rantau Asia Barat. Duta Besar Iran ke Malaysia, Waliullah Muhammadi Nasrabadi berkata, Tehran telah dimaklumkan mengenai 7 kapal Malaysia yang berada di Teluk Parsi dan berhasrat untuk melalui laluan strategik itu. Memetik laporan New Straits Times yang disiarkan pada Selasa, Waliullah turut menyatakan pihak Iran telah dimaklumkan oleh Kementerian Luar Malaysia mengenai beberapa kapal Malaysia yang ingin melalui Teluk Parsi. Pada masa sama, beliau turut memberi jaminan tidak akan berlaku sebarang masalah kerana Malaysia dianggap sebagai negara sahabat. Pada Sabtu, Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan memaklumkan 7 kapal tangki Malaysia sedang menunggu kebenaran dan tempoh laluan selamat untuk meneruskan perjalanan. Kapal berkenaan melibatkan 3 milik Petronas, 2 milik MISC Berhad serta masing-masing 1 milik Sapura Energy dan Shahpadu Corporation Sendirian Berhad. Dalam pada itu, Waliullah menegaskan Selat Hormuz tidak ditutup sepenuhnya, sebaliknya hanya dikenakan sekatan terpilih terhadap negara yang terlibat atau menyokong serangan terhadap Iran. Terdahulu, media melaporkan dakwaan bahawa pihak tentera Iran mewujudkan pusat pungutan tol di selat itu dengan bayaran mencecah 2 juta dolar Amerika atau 8.04 juta ringgit, namun perkara tersebut tidak disahkan secara rasmi oleh Tehran. Alhamdulillah geng. Hari ni Duta Iran keluarkan kenyataan 7 kapal Malaysia yang dapat green light lalu dekat laluan Selat Hormuz tu tak dikenakan tol. Alhamdulillah lah. Kalau kena tol tu gila kau. 2 juta. Bayar pakai dolar. Tapi Alhamdulillah lah. Malaysia, Iran memang jaga betul lah. Memang best lah. Tapi aku pelik juga lah dengan walaun-walaun ni. Aku tengok komen-komen diorang duk kutuk macam-macam kan. Alah, aku cakap kau. Kita sepatutnya rakyat Malaysia ni kena bangga, tapi walaun ni tak bangga. Okeylah tu, dapat lepas laluan, tak kena tol lagi. Nak harap kau punya pemimpin PAS tu. Langsung tak berguna.
Iran izinkan 5 negara sahabat bebas melintasi Selat Hormuz. Negara-negara itu adalah Rusia, Cina, India, Irak, dan Pakistan. Konoha mana? Kok nggak ada Konoha di daftar sahabat Iran? Padahal kupikir hubungan Konoha dengan Iran itu sangat spesial. Melihat rakyat Konoha kemarin nangis-nangis waktu Ayatollah Khamenei meninggal gitu. Jadi kenapa nggak ada Konoha di daftar sahabat Iran? Aku nggak nyangka sih Iran setega itu nggak anggap Konoha sebagai bestinya. Pendek je soalan ni sebab masih lagi semua terperangkap dengan isu Syiah, isu Sunni Syiah. Kenapa kena sokong untuk kebebasan Palestin? Sebab kekuatan benteng terakhir di rantau Asia Barat berada di tangan Iran buat masa ni. Kalau anda kata Iran jatuh pada hari ini, maka yang kita tinggal hari ini adalah Pakistan yang mempunyai program nuklear. Yang maksudnya antara satu-satunya negara Islam yang memang dah ada program nuklear dan senjata nuklear tersebut. Jadi itulah yang diinginkan sebenarnya. Dari sudut pandang lain, kita ambil perspektif lain bahawa selepas mana Iraq dah jatuh, Syria dah jatuh, dan yang tinggal sekarang ni benteng pertahanan terakhir untuk memastikan bahawa ada lagi yang boleh melawan naratif Zionis pada hari ini adalah Iran. Dan kita tak cakap hari ini bahawa mazhab kita terkepung dalam proses mazhab sama ada Syiah ataupun Sunni. Sama kita ada dua mazhab je pada hari ini yang berlaku antara konflik Iran dan juga Israel ni. Mazhab Zionis ataupun mazhab menentang Zionis. Mana yang kita pilih? Simple. Dua mazhab saja. Tidak ada lagi Syiah Sunni di dalam konflik pada hari ini. Dua mazhab saja. Sama ada menentang Zionis ataupun menyokong Zionis. Iran izinkan kapal Malaysia lewat Selat Hormuz. Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim ucapkan terima kasih. Terus, bagaimana keadaan kapal Indonesia? Ternyata 2 kapal milik Pertamina masih tertahan dan belum mendapatkan izin melewati Selat Hormuz. Kalau sudah begini, siapa yang salah? Minyak bakal naik, korbannya pasti rakyat. Kenapa kapal Malaysia boleh lewat Selat Hormuz? Ada 7 kapal Malaysia yang sudah melalui Selat Hormuz, sedangkan 2 kapal Pertamina Indonesia masih proses negosiasi. Kalau dikatakan hubungan Perdana Menteri Malaysia dengan Presiden Iran cukup baik, sedangkan hubungan Presiden Indonesia dengan Presiden Iran juga cukup baik. Menurut kalian apa yang menjadi perbedaan? Teman-teman ingat nggak ada kapal Iran yang ditahan saat ini di Indonesia, Arman 114. Itu kapal ditangkap oleh Bakamla tahun lalu, kemudian dituduh melakukan pencemaran lingkungan. Akhirnya divonis, kapal disita oleh Kejaksaan Agung, kapal mau dilelang. Ada 2 juta kapal, 2 juta barel minyak mentah di atas kapal itu. Nah, waktu itu saya berkomunikasi lah dengan atas pertahanan Iran. Iran ingin Indonesia melepas kapal itu, jangan dilelang. Tetapi sampai hari ini kapal itu masih di sini gitu. Soal lelangnya udah nggak jelas lagi gitu. Terus atas itu bilang begini, kami akan balas perlakuan ini. Oh gitu, berarti kejadian ini yang Kemungkinan jawaban itu. Inilah jawaban itu. Kami balas perlakuan kamu kepada kami. Kenapa Malaysia bisa lewat Selat Hormuz sedangkan kita tidak boleh? Apakah Iran benar-benar sudah kecewa dengan kita? Beberapa negara begitu diberikan kebebasan untuk melewati Selat Hormuz, mendapat lampu hijau. Mendapat lampu hijau dan kita enggak. Terbaru Malaysia ya? Terbaru Malaysia. Itu kok sampai Indonesia nggak masuk list sebagai saudara tuanya atau saudara mudanya Iran yang seharusnya diberi tempat bahwa kita itu pendiri non-blok, kita itu penjaga non-blok, negara dengan mayoritas muslim. Dengan belum dapat lampu hijaunya Indonesia di Selat Hormuz, apakah itu bisa kita baca sebagai bentuk kekecewaan yang mendalam Iran terhadap Indonesia? Bisa jadi, persentasinya mungkin 40-60 gitu. Apa benar Iran tidak membuka Selat Hormuz untuk Indonesia? Malaysia bisa lewat, bahkan Spanyol bisa lewat. Apakah Indonesia tidak dianggap kawan lagi oleh Iran? Kemarin katanya 2 kapal Indonesia bisa lewat Selat Hormuz. Apakah ini alasan supaya minyak bisa
naik harga di Indonesia. Ini kata Pak Prabowo, cari minyak ke negara lain. Ya kan? Kita kan tidak tahu dari mana lewat kapal-kapal Indonesia. Apakah ini alasan supaya harga minyak di Indonesia bisa naik? Teman-teman, yang kita ketahui, Selat Hormuz tidak bisa dilewati oleh Amerika Serikat dan sekutunya. Apakah Indonesia merupakan sekutu daripada Amerika? Ini kan jadi pertanyaan. Bahkan teman-teman, kita lihat juga berita Yusuf Kala dan teman-temannya mau ke Iran dan ke Gaza. Apakah itu benar? Untuk apa Yusuf Kala ke Iran dan ke Gaza? Untuk misi perdamaian. Di Iran kan lagi dibombardir. Nanti kan Pak Yusuf Kala bisa kena bombardir, ya kan? Amerika itu tak kenal Yusuf Kala siapa. Bom-bom dari Amerika itu, bom-bom dari Israel itu nggak kenal. Oh, ini Pak Yusuf Kala, nggak kenal dia. Jadi teman-teman, apa kira-kira alasan Iran tidak membuka Selat Hormuz untuk Indonesia? Apakah Prabowo sudah dianggap bersekongkol dengan Donald Trump karena masalah BOP? Ini atau jangan-jangan ini alasan supaya Indonesia bisa menaikkan harga minyak. Karena kita lihat kan, Indonesia ini cari-cari kesempatan dalam kesempitan. Ya kan? Ini di Timur Tengah lagi perang. Ya kan? Kita naikkan harga di Indonesia. Atau ini kita heran, minyak ini tidak dibeli dari luar kadang-kadang. Karena di Indonesia kan banyak minyak juga. Seperti di Riau, Caltek itu. Kan Caltek itu punya minyak. Jadi heran juga kita sama Indonesia. Punya minyak di Andaman, di Riau, di mana lagi itu. Kemana minyak-minyak di Indonesia? Hah? Dijual ke Amerika, dijual ke Singapura dulu. Nanti beli lagi dari Singapura. Coba teman-teman, apakah ini alasan supaya Indonesia bisa menaikkan harga minyak? Dengan alasan Indonesia tidak boleh lewat Selat Hormuz. Kan nggak masuk logika teman-teman. Apa masalah Indonesia dengan Iran? Sehingga kapal Indonesia tidak boleh lewat. Jangan kita terima begitu saja apa yang dibilang oleh Pak Bahlil dan Prabowo. Ya kan? Ini mentang-mentang mereka berkuasa, suka-sukanya mereka bisa bilang, oh kita nggak boleh lewat. Ya kan? Nah, tolonglah teman-teman komentar yang jernih.